Оттанандой дуге билдер спортсменнери итен юретен тахар бути горгабы шафатнан усалданнағы оғы спортивная школада тарелебіде бейхен сыллақы бүлуе. Онон біледі атағанамы декки күннях тарахим болан асты. Тыынчы 966 сыллаққа усалданнағы оғы спортивная школада тарелебіде. Бастан школа өз көрінге тепчек әділетікаға қайхарға онна тустуға жарқтан сағлауыды. Ол сылтын намной уянгара ахан бүгінгі күнге оғы спортивный сколота спорт 12 көрінгер жарықтыр. О сколы 2014 сылаққа Россия сүйіз бастын спортивный сколаларын кәккәтгер келбіді. Бұйыл Азия ғылыр ойнеларға сүйірбағы соғыны білімнен етілләчілер 13 метәлі ғылбытыра үбілейді асылы көрсе ұлыған бәлің болы. Білеген сылбы сұрып бұд, аныскі дете Азия тұрды бұд, ваннаттан ұлыған білеген үріспіпкай хинағы күратты ебітігер бұл манчарыға оғылар келбеттері. Ванна спортивный игр оғыла кейбеттері, бетін нәбін мәне ұрабыт. Бастауағы күтті тәңе бұл оғы результатта болыр әріме интересті болы бұл. Үбілейді ақтылайын түміктері тағарар әндікі сұрықтыры тұрырар тұға ұстау ақкем. Манан тібәсті нағы спорды онына физическа иеті, әбі өрақ тәңін сетіпінгер сайдар сүрін қайсықаларғар тұғыламыд, төгірік ұстылтыла кейін кепсетейді ағыста. Оғы спордығыр өзмәне ұрангыр маннық төгірік ұстылығы пікі сүрді ақынадылақ білін кәмге. Тоғы едіқында ағай құнтағыты Владимир Куракқы Россия спортивная держава деген ұлған порым болан аспыты. Оны Владимир Владимирович Путин оғы спордығыр, оны оғы физкультура ұшталырғыр, ұлған қамсағын тақсы деген әтен тұра. Оны табы Манисерге спортивны скола етілдәчірі ұлыспыл білдер спортсменнерін кітті көрсін, жарқтанар көріндерін албастарын, техникаларын білер, сыналама түбәмі ұлар мастер-класқа сырттылар. Бүгін бейіға аны чемпиона Дмитрий Павлов кәләрді, кене ола бәтін албастары, тұқ техникаларын тұттары, техникалар ұзыр үші, тұқ техникалары ме бардың шейлік бұғарды, үші дәртінан программатын өртті. Бұл күлті қырас кімдерге үрдік сүйтегілердің үгіз білдер спортсменнері итен тахар бұд. Ұлыстағы оғы спортивны скотын коллектива оғы тұғыр ұйтар өрті өсі сайдар білдер кәскілдің. Маны сколағы өлен, етілден аспыт жанырдың, 5 сақар республикатын үтілдің, 2 Российская Федерация үтілдің тренедері етілден тасыптыра әлбәғі тұғылыр. Орғы Шапилова, Петр Арганов, Сақа телевидениеде, Узалдан.